Buenos días, Comisión de Auscultación, tengan todos ustedes. Mi nombre es Axel Jesús Escoto Flores, de la Licenciatura en Dirección Financiera de la Facultad de Contaduría Pública, con matrícula 2019-2285-2. Con el uso de mi libertad de expresión, me permito proponer a la maestra Laura Gatica Barrientos para que sea considerada como candidata para el proceso de elección de dirección de la Facultad de Contaduría Pública. Esto en reconocimiento de su trayectoria, capacidad profesional y cercanía y aprecio de la comunidad estudiantil. Agradezco mucho su atención y también agradezco que consideren esta petición para que la maestra pueda participar en este proceso y que pueda ser llevado de la mejor manera. Muchísimas gracias, excelente día.